Shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu na n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai, ngu wu ai. Langai mi gaw, Yawhan a laika daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 4 rai na re ai. Shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hta rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai, nga manga hta shi n lawm ai tai wa ai gaw, langai mi mung n nga ai. Shi hta asak daju rai nga ai, dai asak gaw masha ni a nhtoi rai nga ai. Majang hpang jahtum na gaw, Shakawn Kungdawn laika 119, daw kaba 119, daw kaji 105 rai na re ai. Na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrunglam a nhtoi rai nga ai. Ya ten hta e Sarama kaba hpe ten jaw sai hku re ai. Jubak sai. Chyeju grai kaba sai. Karai Kasang a chyeju san san hte sha, ndai ten du hkra Karai Kasang woi wa ai, asak jahkrung da ai a marang e, Karai Kasang shi asak hkrung lam kaw e, asak jahkrung ai mungga, asak hkrung nga ai hpe e, karan kachyan lu na chyeju hkawhkang jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte e, ndai kaw e, sha-ang dat ai hpung a ningbaw ningla ni yawng hpe chyeju kaba sai ngu tsun mayu ai. Dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam law nga ai ngu hpe myit e akyu hpyi ai shaloi na lu ai. Anhte tsawra ai, anhte kasha Karen Kaidin, grai tsan ai kaw na, ndai si hpaji janmau hpe gup la lu ai, dai ni shagrau sha-a na rai nga ai. Ngai hte gaw grai moi moi kaw na kanawn wa ai ni hpe bai mu na kabu ai, dai rau rau sha, ndai ya ja ha kaw ai ma kaji bungli hte jawm galaw ai, ahkam htu hkam mung, rau sha hkrun lam ni hkawm, sasana hkrun lam hkan e rau rai yu ai, anhte kana Sarama Hpungtau Sabaw Roi Ji, anhte a hpungtau magam gun manang hku na, anhte Yangon hpung kaw shaning na na nga lai wa sai rau bai nawku daw jau lu majaw kabu chyeju, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Hta, dai ni gaw, ndai nawku hpung a 15 ning nga hpe mung, bai myit lu ai, myit dum lu ai, bai nhtang myit yu lu na, shani nhtoi kaja langai rai nga ai. Ndai 15 ning labau, nawku hpung a labau hpe yu yang, ngai mung dai kaw ai labau manawt hku na hkan nang ai ngu hpe ngai bai dum lu ai. 2004 ning hta e, lai wa sai 22 ning, 2004 ning hta e, ndai hpung up sara tai na rai nga ai anhte kasha, Bawk Naw San Di hpe e, Virginia State kaw shi MTh boi la shaloi, ngai Yangon kaw na sa wa ai. Lai wa sai 22 ning hta grai yak ai ten re. Ngai gaw English ga mung n chye shaga ai, gumhpraw mung n lu ai, manang mung n lu ai, anu ni kawa gaw galoi mung ngai hpe e, dai galoi mung hkan tsang ai, nang hpa n chye, nang hkrai, ngai hkrai hta sa wa ai, ngai hkrai hta LA kaw na, dai ten hta e gaw, kaja wa sha gaw n chye ai, transit nga ni pyi nau n chye ai. Departure nga ni, dai ram, dai ga si ni ngai hta hpa nau n chye tim, dai hku sa wa ai. Ndai nawku hpung a hpung woi tai na sara hpe dai kaw na labau manawt hta e hkan nang nga hka ngu na, ya dai ni Karai Kasang woi wa lata lahpum, nawku hpung hpe woi wa hta e ngai lawm nga ai ngu hpe dum lu ai. Dai kaw e sa, dai hpe, dai kaw sa hkungran da ya hku rai nga shan hpe. Boi mala hkungran ai, dai hpang e ndai California State hte hkrit mi wa du ai, bat hkawng dang, anhte hkungran da tim nye kasha yan gaw sha lahkawng gaw rau rai n lu nga, langai Singapore, langai mi ndai kaw, re shaloi nye kanam Jaseng Bu woi sa marang e, ndai nawku hpung myit kyu hpyi kaw lawm yang he atsawm chye, SFKBC F nga hku rai nga ye, fellowship hku na hpawng ai sara zaw ya ni nta kaw bai wa lu lawm ai. Shaloi, ndai nawku hpung hpung de gaw, ngai mung hkan lawm nang nga hka, ngu na, ndai labau wa nye labau mung rai nga, ngu na ngai chyeju shakawn ai. Dai hta, ndai kaw e, 2011 ning kaw e, ndai kaw e, dai hpung woi nye kasha bawk hpe e, hpunggup de shaloi, hpunggup mara, hpunggup dang ai i, dai shaloi ma an kanu yan kwa lahkawng yan sa ga ai, sa lawm lu ai. Dai gaw nawku hpung de ai bai sa lawm lu ai shani bai re hku rai nga ai. Ya she bai myit dum na, oh, ndai hpung a labau gaw ngai mung hpe hkan nang bu nga hka, ngu. Ndai labau gaw e, wa wa sa sa hte ngai ndai ma hkan nu ni, ma hkan nau ni hpe sa sinlum, sa woi nga re gaw, wa wa sa sa, wa wa sa sa re gaw e. Ndai nawku hpung kaw ngai ba shagu sa shaloi, ngai hku na grai kabu ai, hpa majaw, anhte amyu ga hte, anhte na mahkawn mangoi hte, anhte a yak yak hkak hkak rai na gale da ya Chyum laika ni hte, anhte gaw ga lu ai, ngu ai gaw, oh, Karai Kasang gaw anhte hpe ra sharawng ai rai nga ai. Karai Kasang ra sharawng ai hkungga hpe ndai kaw na pyi nawng jau nga saga hka, ngu. Dai shaloi, ndai kaw e, ngai nan mung lawm ai, bat shagu sa lu hku rai nga shaloi, pyaw ai mung rau sha, yak ai mung rau sha, anhte hpung ningbaw tai Du Wa Zaw Awng, Dawk Sing Zaw Awng, nga mat ai shaloi mung rau sha yawn hkyen saga ai. Rau sha pyaw ai ten hta mung rau sha rai saga ai. Anhte Doctor Jeno ya dai ni na, aring a kawa hte ngai rau sha sa wa ai. Dai kaw ndai hpung kaw an hkawng rau sha bai sa nga na, kwa ya sa mahkawn ai, shaw hte na mahkawn ai na, rau sha nung rai na mahkawn ai, shi a shingran ndai hpung kaw, ndai nawku jawng kaw, ngai pra pra dai ni chyeju shakawn ai mu lu ai. Hta e, ndai hpung kaw rau sha pyaw ai, yak ai ni, ndai hpung hte galaw ai, anhte a rau sha ngu ai gaw dai, Karai Kasang anhte hpe ndai hku nan nan magi tawn da lam rai nga ai. Dai hta e, ndai kaw e pyaw lam, an lahkawng a 50 ning hpring, dinghku de 50 ning hpring, Jubili mung, ndai nawku hpung hte rau galaw, gade chyeju dum hpa, Karai Kasang a woi wa labau manawt gaw, ndai hku nan nang kaw lawm nga hka. O Karai Kasang gaw anhte hte ya du hkra, ndai hku na woi wa nga ai, ngu hpe, ngai chyeju n shakawn ai n nga lu ai. Dai hta n-ga, anhte Yangon a hpungtau, Maraw Brang Tawng hte jan, Gauri, anhte Ning Gauri Nang Bang, sha lahkawng mung, ndai hku na hpung up sara, Yangon hpung a hpung up sara kaba, Yangon hpung a hpungtau, ndai nawku hpung kaw nan, 50 ning Jubili chyeju shakawn lu ngu gaw, ndai buga hpung hpe Karai Kasang lang nga ai, Karai Kasang mu galaw nga ai, ngu hpe lu la ai majaw, hkam sha lu ai majaw, chyeju grai dum ai lam dai ni, buga hpung hpe myit yu na chyeju shakawn ai lam hta e, n tsun ai n nga lu, n shakawn ai n nga lu ai, ngu na myit dum lu ai hta e, anhte buga hpung gaw, anhte masha kaba ni hta ma ni grau law ai. Grai kabu ai. Ndai ma ni hpe yu na galoi mung kyu hpyi ai ngai. Ndai ma ni hpe yu na galoi mung chyeju shakawn ai. Ndai ma ni hpe Karai Kasang hta rai u ga, ngu na galoi mung Karai Kasang she woi awn sharin ya u ga, ngu. Dai ni gaw mungkan ting re kun je. Anhte Myen mungdan hta gaw ma kaji nhtoi rai nga, KBC hku na mung, anhte MBC hku na, ma ni a nhtoi rai nga, ma ni nhtoi hta mungkan ting na ma ni matu kyu hpyi ai, ma ni matu grau na laksan mi, anhte hkaw tsun ai sakse hkam ai ni galaw ai nhtoi hta e, ndai anhte SFKBC hpe mung, ma ni hpe ndai daram Karai Kasang gaw shaman ya nga ai, ngu na, ndai mung anhte a chyeju n shakawn ai n nga lu, grau na du dep na ra ten hta Karai Kasang a chyeju hpring u ga, grau na kashu kasha ni law law mung shangai na, ndai kaw na kashu kasha ni, ndai kaw na pra wa ni yawng hkra gaw, Karai Kasang hta manu dan ai lungseng ni hkrai rai u ga, ngu na shawng tsun mayu re. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe e myit tsun wa hte maren, ga baw gaw ahkrung nga ai hkungga, ngu na lata da ai, ahkrung nga ai hkungga. Anhte tingnyang upa hti kaw ai, Chyum laika langai mi naw hti mayu re, dai gaw, myit na hti masum kaw na ngai langai mi bai hti na re, dai gaw, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 14, 13 hte 14 hta e, 14 hte 15 hta e, hpa lam hta mung pawt ngawn ai hte ndang kalang hkat ai hte hkum galaw mu. Shing rai yang, mara n rawng nna yubak n kap ai sha, ndai ja la ai hte myit makaw ai prat a ka-ang e agang chyalang n re ai sha, Karai Kasang a kashu kasha ni nanhte tai na myit dai hte, asak hkrung ya ai mungga hpe lang nga let, nanhte a ka-ang e mungkan ga a nhtoi zawn, shanhte a ka-ang e mungkan ga a nhtoi zawn nanhte htoi taw nga na myit dai, nga ndai hpe mung bai hti kahtap dat mayu ai re. Chyeju grai kaba sai, ga baw gaw ahkrung nga ai hkungga. Hkungga ahkrung nga ai ngu hpe shawng myit yang gaw, anhte hkrung nga ai ngu gaw, hkrung nga ai hte si ai ngu ai, grai shai ai hpe anhte chye ai. Ahkrung nga ai ngu gaw, galoi mung grin ai, galoi mung tsawm htap nga ai, gale galau n re ai, ye, shi gaw galoi mung, kaning re ai ten hte rai timung, maren sha re ai, ngu ai ni, hkrung ai, n sa rawng ai, n sa n rawng ai, n sa rawng ai, ahkrung nga ai, ngu ai dai hku na, anhte gaw ntsa lam ngu ai re. Rai yang, hkungga ngu ai ndai gaw ahkyak sai. Hkungga ngu ai gaw, anhte Chyum laika hta, ndai ya anhte ni mungga ni hpe e, nung rai na hkaw tsun sakse hkam ai shaloi, shadum jahprang ai nga ai, reminder galaw le, remind bai galaw ai, anhte ni chye da chyalu hpe bai shakang shakang dat ai lam sha re ngu hpe shawng tsun mayu ai. Anhte chye da chyalu, na da chyalu, anhte sak hkrung lam hta mung tatut galaw nga chyalu hpe jawm shakang shakang hkat ai sha lam re ai, ngu hpe shawng nnan e, ga saw mayu re. Rai sa, anhte Chyum laika hta anhte hkungga ngu ai hpe i, ယဇ်ပူဇော်ခြင်းနဲ့ အလှူ လှူဒါန်းခြင်း i, အလှူပေးခြင်း, ယဇ် nga hkungga ndai hpe e, anhte Chyum laika hta anhte law law mu lu ai, shawng ningpawt kaw na, Eden sun kaw na, Kain e Abela a hkungga sak nawng ai kaw na, Karai Kasang gaw hpa hpe ra ai nga gaw, hkungga lam hpe anhte chye ai. Bai nna, Abraham a kasha hpe sak nawng ai hkungga dai ni mung, Karai Kasang gaw kaning re hkungga hpe ra sharawng ai nga dai ni hpe anhte ga shaka dingsa gaw anhte law law mu lu ai. Nanhte a hkungga hpe e, nanhte a hpa hkungga hpe, usu hpe, dumsu hpe ngai n ra, sagu la hpe ngai n ra, ngai ra ai gaw madat mara ai hkungga re nga na, Karai Kasang gaw tsun nga ai hpe law law mu hti ga ai. Ga shaka ningnan de bai bai rai jang gaw, hkungga ngu gaw law law myit masin rai nga ai. Anhte kahti galai hta hti sai. Nanhte a hkumhkrang ngu ai hpe, dai hkumhkrang hpe chyoi pra ai hte Karai Kasang ra sharawng ai. Chyoi pra ai hte Karai Kasang ra sharawng ai ahkrung nga hkungga hpe nawng jau ya nga mu, anhte kahti galai gaw shawng nnan hti sai. Dai gaw myit masin a daw jau ai lam rai nga ai, dai gaw myit masin a daw jau lam rai nga ai, nga na anhte ga shaka dingsa gaw law law tsun ai, Madu Yesu anhte hpe tsun da law law mung, kaja wa hkungga gaw myit masin re, kaning rai myit masin hte ta, anhte nawku jawng sa kaning rai myit masin hte ta? Anhte shagawk shadap hkan e, kaning re hkan e, hpa sha rai timung, anhte galaw punghkum hpai ai ni, kaning rai myit masin hte ta, hpa mung Karai Kasang a man e gaw langai sha, dai gaw grai manu dan la nga ai. Anhte myit masin a daw jau ai lam, anhte hkumhkrang a shamu shangut ai, arawn alai, amawn atsam ni a ahkrung nga hkungga, dai gaw anhte a myit masin a daw jau lam re nga na ndai kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung, ndai Roma hpung masha ni hpe tsun ai, dai gaw dai ni anhte hpe mung tsun nga ai, ngu hpe lu la nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai anhte ga shaka ningnan prat kaw ai, ahkrung nga ai hkungga hpe anhte gaw Karai Kasang ra sharawng ai hte maren, chyoi pra ai hte, Karai Kasang sharawng awng ai hte dai ahkrung nga ai hkungga hpe nawng ya lu na gaw langai sha nga ai anhte gaw. Dai langai mi gaw hpa ta nga, anhte a Madu, Madu Yesu Hkristu ngu ai, shi a arawn alai, shi a hkye hkrang la lam, shi a gaw jahtum chyalai, anhte gaw Madu Yesu hta, Madu Yesu hta chyu sha, shi hte rau sha n rai yang gaw, ndai ahkrung nga hkungga hte anhte dinghta ga ntsa e hkawm sa lu na matu gaw, gara hku mung n mai byin ai re. Dai re ai majaw, myit hti lai wa, ndai mungga mali, ngai ma bai hti re hta mungga mali hku na, ndai lam hpe kachyi mi garan kachyan mayu ai re. Langai hku na gaw myit hti lai wa ai, ndai Mahte laika daw ba 4, daw kaji 4 hta e, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu n rai, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu ai, nga rai nga ai. Ndai gaw gara ten kaw tsun a ta nga, Madu Yesu Hkristu gaw, chyoi pra ai Wenyi gaw, da Madu Yesu Hkristu hpe nam mali de woi sa na, shani 40 ya shi gaw lusha gam na kawsi nga aten hta, Satan gaw dai aten hta e aten hkrak sha re hku na Madu Yesu hpe sa gawng la ai rai nga. Ndai nlung hpe, nang Karai Kasang a kasha teng yang gaw, ndai nlung hpe muk hte, ndai nlung hpe muk shatai na nang sha u, nga tsun ai. Dai shaloi e, Madu Yesu bai htang ai ga rai nga ai. Anhte chye ai, masum lang gawng la ai nga, hpang na lang gaw, nang Chyum laika, ndai Karai Kasang mungga hta dai hku dai hku tsun nga le, nang dau na gumhpraw grat u, lamu kasa ni nang hpe bai galaw daw na re. Chyum laika hku na mung gawng la ai. Dai hpang hpang shaloi, ndai yu yu, da, yawng hkra hpe yu yu. Ndai ngai kalang hkan naw rit, kalang hkan naw rit, law law n rai i, kalang hkan naw rit. Rai nna, mahkra nang ta re nga tsun ai. Arawng aya, ja gumhpraw, mungkan ga na lam ni hte lau ai, gawng lau ai, anhte chye ai. Ndai ni kaw na lawt lu na hkat lu jang, lawt lu na hkat hpe anhte lu la nna, dinghta ga ntsa sak hkrung jang she hkrung nga ai hkungga hku na anhte a hkawm sa shamu shamawt ai arawn alai gaw dai gaw pra na re. Hpa majaw nga yang gaw, Madu Yesu gaw tsun ai, nanhte hpa hkum myit maw, hka hkum tsang maw, hpa lu na, hpa sha na, hpa hkum tsang maw, anhte tsang ai gaw dai wa a kayin taw nga. Hpa pu hpa hpaw na hkum tsang maw, anhte gaw dai wa a kayin na, dai kaw na n lawt ai myit masin hte anhte asak hkrung nga ga ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu a kasi hku na, muk hte sha asak hkrung ai n re, dai Karai Kasang mungga hte asak hkrung ai, ngu hpe anhte gaw hkam la na, dai mungga hte anhte gaw asak muk ngu ai Madu Yesu, asak hkahpawk ngu ai Madu Yesu hpe nan, dai hku na anhte asak hkrung jang gaw, ja wa ahkrung nga ai hkungga hku na anhte hkawm sa lu na, anhte nta dinghku hta, anhte magam bungli hta, yingam hta, anhte nawku hpawng ni hta, anhte hpawng shingran ni hta, dai hku rai lu na ga ai, ngu ma tsun mayu ai. Hkawng hku na gaw, nye anhte hti sai, nye tingnyang wa hti ai, shawng ningpawt ai mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai wa nga ai, shi n lawm ai tai wa, langai mi mung n nga ai, langai mi mung n nga i, dai gaw, anhte Jinghpaw hku gaw, Jinghpaw ga grai, Chyum laika gaw grai hkrak ai, nga ndai, anhte hpe gale ya wa gaw, mana maka hpaji nung mu wa, masha ni gaw tsun ai da, Jinghpaw amyu sha ni gaw grai Karai Kasang a chyeju hkam la ai. Dai ten hta marai lahkawng sha re da, grai hpaji chye, ndai hpaji ningmu kaba, ndai ga, linguistic na i ga ni law law chye ai, Doctor Ola Hanson gaw anhte Jinghpaw ni a hpe shaning na na 30 ni jan sa ap nau na, ndai Chyum laika gale ya majaw, dai gaw ai, tsun ai i, shi n lawm ai, langai mi hta mung n nga ai, nga i, langai mi muk n nga nga, MUK, ma, U, ka rai nga, muk nga gaw, jahtum chyalai rai sai ra, hpa n nga, ja wa Madu Yesu n lawm ai ndai dinghta ga ntsa, hpa mung n nga, shi a marang e tai wa, shi majaw byin wa, shi matu byin wa. Mahkra dai hku re nga na ndai Chyum laika gaw anhte mu hti ai. Shi gaw da asak daju ma re da, dai gaw rawng ai. Dai asak gaw masha kaw htoi nga ai. Dai asak gaw nsin kaw htoi nga ai da, dai nsin mahtang gaw n hkap la lu nga ai. Anhte a myit masin mahtang nsin tai ma jang, dai nsin gaw grai htat ai nsin re nga na Madu Yesu gaw tsun ai. N hkap la, n hpaw ya hkru ai le ye. Shingdang da ni grai law ai. Dai majaw, anhte Madu Yesu gaw kawk na, ngai tsap nga nngai, hpaw ya wa gaw ngai shang na, nga re majaw, mahkra hpe e hta lawm ai, mahkra hta dang di ai, mani dai ni htawm hpang agrin nga, dai Madu Yesu Hkristu hpe na, anhte hpaw ya jang, rau lu rau sha jang, myit masin hta shanu nga jang, anhte gaw hkrung nga ai hkungga hpe nawng ya asak hkrung lam hta, anhte gaw hkawm sa lu na re, ngu hpe e, karan kachyan mayu ai. Nambat masum hku na gaw myit bai hti ai Chyum laika gaw, hpa baw ta nga yang, nawku hpung hpe, kasa Pawlu gaw htawng kaw rawng nga yang da, nawku hpung masha ni hpe ka ai laika rai nga. Ka le ka dai gaw grai, grai laklai e, dai gaw shi ka, gas shiga ngau ni gaw grai laklai e. Bia anhte hti yu shaloi, anhte hti mat wa shaloi, anhte na ai. Hpa lam galaw timung, da pawt ngun ai hte hkum galaw da. N dang kalang hkat ai hte hkum galaw. Pawt ngun ai, ngu ai gaw Karai Kasang n hkam lu dik ai ga rai sa mai, ngu ngai hkam la. Hpa majaw ngang gaw, Mawshe gaw kachyi mi ga hte pawt ngun ai hte Hkanan n lu shang ai nga le e, dai nga lawm ai chyum laika gaw. Pawt ngun ai nsen, ndai ga gaw rai nga ai. Timung, dai pawt ngun ai nsen hpe Karai Kasang gaw n dang hkam ai. Na, dai rai majaw, kasa Pawlu gaw, hkum pawt ngun mu, da, hpa galaw timung hkum pawt ngun mu. Karai Kasang magam bungli, mungkan ga ntsa na anhte galaw magam bungli, anhte yi ngam, anhte galaw lata amu hta e, Karai Kasang shi hte rau anhte galaw jang, atsang awang hta re, kabu gara lam hta re, n dang kalang hkum nga hkat mu, da. N dang kalang ngu ai gaw, Chyum laika gaw, n dang hkat ai hta Karai Kasang a nsen gaw zim mat mat re hku rai nga ai. Anhte chye ai Yoba laika gaw anhte hti ga ai, Yoba shi kai dai hku anhte mangwi de hpe yawng hkra na ga shaloi, shi manang ni marai masum mali i sa wa ai, sa wa na shi de sa ningdang hkat ai, sa ningdang ang hkat ai, dai ten hta e Karai Kasang a nsen gaw zim mat ai da. Daw kaba 27 ram re ai zim mat ai ten. Hpa ngai he, shanhte hta na kaji htum ai wa gaw, kaji htum ai, Elihu nga kun nga wa gaw, ngai gaw nanhte hta kaji htum nngai, rai tim, nanhte tsun ai marang e ngai hkrit wa nngai, ngai Karai Kasang hpe hkrit nga wa nngai. Dai rai majaw, ngai tsun ai nawk madat yu mu, nga na shi bai tsun hkat tsun wa shaloi she, Karai Kasang nsen gaw bai pru wa ai, nga anhte mu hti ai i. Dai rai majaw, n dang hkat ai hta, Karai Kasang gaw nsen zim mat ai nga, Karai Kasang a nsen anhte kaw zim mat ai, anhte chye nga mu nga tim zim mat ai ngu gaw, nga, nga, nga hka, ngu na ngai sharin la lu ai, i, dai ten hta Karai Kasang a nsen zim mat ai, dai rai majaw, anhte gaw, hpa lam hta mung n pawt ngun ai, hpa lam hta mung, n dang kalang n nga hkat ai sha, kabu gara hte, dai kaw rawng ai i, kabu gara nga mu, rai sa, kabu gara nga mu, rai sa, ngai tsun ngai gaw, kabu gara nga mu, htawng kaw he rawng ai wa, kabu gara na hkrai hkrai tsun ai gaw, hpa baw ta, hpa baw ta, anhte a myi yu shara nga, kabu gara nga mu, nga hta lai na pyi gaw, kasa Pawlu gaw hpa n chye tsun mat ai zawn pyi re. Dai rai majaw, anhte nawku hpung gaw anhte galaw yang mu, hpa pawt ngun na, hpa ba dum na, hpa hkyi dum na, Karai Kasang gaw grau ai hpe jat ya, mahkra chye ai. Dai rai majaw, anhte gaw nawku hpung kaw e, anhte rau sha, htang ga, anhte dum nta gaw marai lahkawng rau sha rai yang, anhte dum nta gaw anu wa ni rau sha, anu ni rau sha rai yang mu, anhte hpawng shingra gaw rau sha rai yang mu, hpa n dang kalang hkat ai nga pawt ngun ai hku n re sha, rai yang gaw da, ndai mi anhte hti wa sai le i, ndai ja la ai, ndai anhte Chyum laika ga si ni hpe anhte yu shaloi, grai ja la ai mungkan, grai n hkru n shawp ai mungkan hta e, anhte gaw da, dai ahkrung nga mungga hpe lang nga yang, nhtoi tai na ga ai da, dai mungkan gaw nhtoi tai na ga ai. Anhte gaw ahkrung nga mungga hpe lang nga yang sha, mungkan a nhtoi mai tai hku rai nga. Dai hpe n lang dat ai hte gaw mungkan a nhtoi tai na gaw n mai byin ai. Nhtoi n tai sai kaw na gaw, nsin tai taw nga ai, ngu hpe mung, anhte gaw n dum shami nsin rai nga hka, ngu hpe mung, anhte gaw sharin la lu nga ai, ngu hpe ndai Chyum laika hku na anhte mu lu ai. Jahtum hku na gaw, anhte galoi mung hti ga ai, ya anhte sharin ai hte re, Shakawn Kungdawn 119, daw kaji 105. Na a mungga gaw nye lagaw a pyengdin hte nye hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Pyengdin, ngu ai gaw lagaw lahkam a pyengdin ngu jang gaw, anhte lahkam htat jang gaw, pyengdin ngu gaw jum ra na nga, shi sharam kaw tawn kau da na, anhte hkawm mat wa yang gaw, n mu na sha nga i, anhte shingnip hte pyi, anhte lam gaw anhte n mu sai. Dai rai majaw, anhte gaw jum nan jum ra hku nga ai, pyengdin hpe jum na, anhte gaw lahkam htawt na, shaloi anhte sak hkrung lam a nhtoi re nga hpe anhte gaw sharin da ai. Ngai mung grai sakse hkam na lam gaw law law lu ai. Sak hkrung lam, Karai Kasang a mungga gaw ngai na sak hkrung lam hta nan tat tut asak hkrung ai re majaw, kaja wa sha anhte na la ai mungga hpe mung, anhte tat tut kaw anhte jai lang ai, tat tut kaw jai lang ai asak hkrung ai mungga tai ai. Anu ni kawa, kalam ni, ya, nang kaw nga ba Brang San Awng, pyi dinghta ga ntsa re, n shing ai shaloi, shi cerebral malaria hte, kai si mat sai, si mat sai nga hku nga, shi nhku n tawn da, veranda kaw tawn da ai, si sai. gade na wa de hpai mau na sai, yawng hkra si sai nga hku na myit ai shaloi, ngai kyu hpyi ai, kyu hpyi ai, gara hku hpyi ta, hpyi ai ngu ai hku mung n rai timung, nye myit hta Karai Kasang hte matut dat ai ga rai nga, Karai Kasang wa, ngai tsawra ai hta nang grau tsawra ai. Karai Kasang wa grau tsawra ai. Ngai tsawra gaw hpa sha rai nga ta, masha shada. Ndai Karai Kasang wa gaw grau tsawra ai, ngu hpe ngai myit dum dat ai hte gaw, myit hta san nga mat ai. Karai Kasang mungga lang ai shaloi, asak hkrung lam gaw san ai hku rai nga ai. Dai hta n-ga, ngai shaning na na tsuya magam gun ai, shaning 30 ning ya mung pinsin rai nga ai. Shaloi, n kamsham ai myit lapran hta rai yang, ngai shanhte hpe mu madat dat ai hte, Karai Kasang gaw ngai hpe tsawra ai zawn, shanhte hpe mung tsawra ai. Ngai hpe tsawra ai zawn, ndai ni hpe mung tsawra ai, ngu, dai hkam la lam gaw nye myit masin kaw ai rawng taw nga shaloi, ndai ni hte kanawn ai shaloi, kaning rai tim lu hkam ai. Kaning rai tim Madu Yesu a tsawra ai myi hte nan lu yu mat ai hku re. Dai rai yang ahkyak dik ai gaw, anhte shada da mung, an nu wa ni, anhte ni, nye kasha ni hte mung, Madu Yesu gara hku tsawra ai. Ngai tsawra ai hte maren Madu Yesu gaw grau tsawra ai. Madu Yesu ngai hpe Karai Kasang, Madu Yesu gaw ngai hpe tsawra ai. Ndai nye kasha hpe mung tsawra ai. Nye kasha gaw Karai Kasang a kasha mung re, nye kasha sha n re, ngu ni hpe anhte gaw tsawra ai hta, anhte gaw gaw gap mat wa yang, hpa hta mung, ndai mungga hpe lang yang, anhte a asak hkrung lam gaw asan sha htoi ai, ngu hpe, ndai gaw myit masin a daw jau lam rai nna, hkrung ahkrung nga ai hkungga hpe nawng ya lam re, ngu hpe, ndai Chyum laika hta e lu la ai re. Dai wa sai, ten hta e, anhte yak ai mung pyaw mung rau re nga ngu hte maren, ndai kaw e, sara 25 ning Jubilee anhte galaw ai. Dai shaloi, anhte ni yawng gaw ra de lu sha sha na matu sa mat wa, sara mung dai shani gaw shi a mawdaw hte rai tawn da re shaloi, n hkring nga yang gaw, dai rai gaw, dai shi mawdaw gaw sa kayat na, dai kumhpa ni rai ni anhte tsawra kumhpa yawng hkra, tsawra ai sara hpe myit dum tsawra mahkra lawm mat wa, lawm mat wa shaloi, amyu myu myit wa, shinggyim masha re majaw, rai tim, ngai bai myit n-gun lu ga hpa ta, Karai Kasang a tsawra myit hte hpa mung n lu jahka ai. Hpa si hkrung si htan mung, hpa mat mat ai mung, hpa hkru mat ai mung, hpa nhten za mat ai mung, kaning re lam mung, hpyen majan kaning re lam mung, Karai Kasang tsawra myit hte anhte hpe n lu jahka ai, ngu na, nye kasha ni hpe mung n-gun jaw ai, Karai Kasang tsawra myit grau kaba ai ga rai na re, Karai Kasang tsawra myit gaw hpa mung n lu jahka kau ai, dai hpa n rai nga ai, ngu na n-gun dai hku na jaw ai, dai re majaw tsawra ai nu wa ni, anhte ni ndai mungga hte anhte n-gun la ga, ngu shaloi, hpa shatup hku na kanchyum yu ai gaw, langai, anhte gara kaw nga tim, anhte makam masham ngu anhte lu nga ga ai. Kamsham ai majaw he, bat shagu anhte poi daw sa ai. Dai makam masham hta anhte jung nga na, ahkrung nga ai hkungga hpe anhte a mungkan de htoi du ga, lahkawng madat mara ai hte. Madu Yesu gaw gara madat mara ta, ndai Abraham gaw shi kasha shingtai hpe nat nawng kau kau da shi madat mara. Wora kaw e, dai nga na, nga na n chye, bainam la, nga na, nga na shi n chye na re, tim nawng ai madat mara hte shi, dai madat mara ai. Madu Yesu nan mung, nye anhte na Hpilipi laika ndai shawng daw de anhte hti shaloi anhte mu na re, Madu Yesu nan mung, Karai Kasang a arawn atsam pra nga rai timung, da, Karai Kasang hte shingjawng kashun ai zawn n nawn ai sha, da, ndai dinghta ga ntsa de yu, mayam a ahpraw nsam hpe dagraw nna, si ai du hkra madat mara nga ai, kaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai, nga re majaw, madat mara ai. Chyum laika hta tsun ai ga ni hpe, ndai mungga ni hpe anhte gaw madat mara na, anhte asak hkrung lam hta tatut asak jahkrung ai, asak hkrung lam hta anhte hkawm sa ga, masum hku na gaw, anhte myit hkrum ai. Hpa lam hta mung da, pawt ngawn ni hte ndang kalang hkum rai mu, nga na tsun ai, dai shawng daw hta mung, hpa galaw timung da, ndai hpawng shingra hta kanawn mazum ai, wenyi a kanawn mazum ai lam hta rai timung, marai langai ngai a ra ai lam hta rai timung, anhte shada shadaw shala shangang hkat ai lam hta rai timung da, nanhte gaw myit hkrum mang hkrum hte, makam masham langai sha hte, wenyi langai sha hte, nanhte gaw a galaw nga mu, dai gaw anhte a myit masin a daw jau lam, myit masin a Karai Kasang hpe sak nawng ai hkungga, ahkrung nga ai hkungga re ngu ai hpe tsun mayu ai, hpang shinggyim gaw anhte a tsun myit a tsun ai hte maren anhte tsawra myit. tsawra ai myit hte, hpa lam hta rai timung, dai tsawra ai myit gaw, hpa mung n kan ga, tsa na nga ma nga, dai hpa mung n jahka kau lu re ai majaw, Karai Kasang a tsawra myit hta e, anhte shada da tsawra myit hpe bai garan kachyan, dai hpe jum, dai hpe galoi mung manat da nna, anhte asak hkrung lam hta e, anhte kamsham nga ai hte maren, anhte na madat mara hkan sa, anhte na myit hkrum mangrum ai, anhte tsawra myit hte e, anhte mungkan rai nga gaw nhtoi du ga, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai nawku hpung kaw e rau sha gam kungli chyawm galaw ga, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai, anhte dinghku nta masha manaw manang ni hte e rau sha kabu gara hte e Karai Kasang hta e ahkrung nga ai hkungga hpe tut nawng e, nawng jau ga law, ngu na ga saw let hpungdim mai, grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a sunghtum ai chyum ga hpe madi shadaw let, anhte hpe ahkrung nga ai hkungga ngu ai ga baw hte wenyi n-gun jaw ya, hta n-ga, anhte ZBKBC 15 ning laman hta shama hkrum tsup lu wa ai, hkrum tut ni hpe htang sharai lu ai, ya shama kaba hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang kaw na grau na jai lang ai hta n-ga, grau na hkam ja lu ai shaman chyeju anhte hte ayan shagu, bat shagu n hprai ai i, ayan shagu,